Ajmo, sad svi zajedno, aplauz za Svebir. Aplauz, aplauz. My man King Tubby, everything to change like my man King Tubby. Your final scene. Nema veze. Znači ćemo im koji sekunde još. Tek je pošao, minutu i 40. Catch me! Epa! Da ćete brojiti ovo, da li Maras back lip? Back to split grade. Ovo je ludo, ovo je. Ovo širko ne radi zubak. Blackline! Gospođo Hillary, 5 od 2 minute. Još čistamo minutu. Prošle volanaj za malo. Maras. To je taj volanaj. Sad ćemo svakom još 2 trika, još svako 2 trika. Ajmo sve još. Još samo trik svakom, ajmo Maras. Maras! Ajmo Nino. Ajmo Nino, imaš trik 2. Bravo Maras. Opa, ajmo Miškec još, ajmo ljudi, dajte malo kuraja. Gal Banja. Bogi Banja. Za prvu nagradu, Peručo. Opa, to je to bilo Marka, ajmo aplauz za Marka. Ajde, nećemo još jedan, ajde, pošte finale. Opa. Ajmo Miškec. Ovo je bilo van vremena, ali nema veze. Opa! To je taj! Može još jedan, može. Može bonuse, hvala Bogu bonusi. Maras. To je to, ajmo Miškec u zadnji, Miškec! Bravo Nino! Ovako, treće mjesto, aplauz oču, Nino Fanuko. Treće mjesto, naš Nino Fanuko. Nažalost nije dobio koliko smo žalili, treći, drugi. Aplauz za Marasa. Ajmo aplauz za Marasa. Marko Maras, drugo mjesto, bravo Marko. I prvo mjesto, ste spremni? Škecni! Dođi po nagradu Miškec. Ajmo svi ovo popratit sad, daj. Pazi šta si dobio, Miškec, prva nagrada, ljudi moji, Enzo Morović. Car najvećih skupa s Miškecom. Miškec je veći car možda, nije. Enzo ide u Zagreb. I Miškec. Škecni!